Super yn ôl yma. Ac dwi yn mynd i bod yn chwarae gêm. Dwi'n ffindio ci wan. A dwi'n mynd i trio rhoid o efo. Wta. Hwre! Dwi wedi cael ci! So fi'n gallu gael un arall. Os fi'n gallu ffindio un arall. Ond wan, da ni'n gallu gael... helo ci. Ti'n mynd i os o ti'n gallu bod yn rhan hwn? Hwre! Wan, da chi efo'i gilydd. Wan, dwi'n wedi gael ci 3. Ci 3. Da chi'n mynd i cymryd o? Ti'n sefyll eistedd lawr. Ci rhif 3. Be ddyla ni galw hwn? Sam. Oce. Sam. Helo, Sam. Ti'n meddwl ni'n neud eto? Ti eisiau gael y ci? Cig? Oce, Sam. Na, ti'n meddwl ni yn fod Sam? Bella, oce. Dyma chdi, dyma chdi, dyma chdi. Oce, iawn. Dyma chdi, Bella. Dwi'n gwybod. Bella nawn ni galw rhywun bach. A Sam a Ted. Ia, mi'n swnio nhw'n iawn. So, wan, dwi'n mynd i bod yn trio creu. O'n i'n meddwl sa fi'n gallu creu bisged. Sa bisged yn neis. Sa bisged yn anwys yn neis. So, be dwi'n meddwl wneud wan yw mynd adra TV sydd ar ben crew. Ted cwn. Ted cwn yn dod. 1, 2 a 3 ci bach, bach, bach. Dod i deud helo i fi. So, helo! Dim o fach. Llall. Da iawn! Saniad da. Mewn credu drws. Lle ci? O, be yw ti'n neud yn fyna? Ci bach. Gei di hwnna. Oce, iawn. Geith rhywun bach aros ti mewn i fyna. Mewn i fyna. Na, ista lawr. Lle fy mochyn os ti llaeth? Ista. Fi'n efo. Oce, nôl fyny. Nes i wneud o. Dim ots am be aros lawr yna, di gael bwyd. Ti'n yn gael hwnna? Na dwt. Iawn ta, ond dwi'n mynd i adw drws newydd sbon fi. Dwi'n 3 drws. Ta!
Dyn ni mewn nid, di torri hyn lawr. Kill that pig. Lladd y mochyn. Da iawn. Dyna ni, dwi'n sedi'n eto. Lladd y buwch. Helo? Cwn? Cwn? O, dyna chi. Da iawn. So, dwi'n mynd i torri lawr y coeden yma. Trio cael axe. Torri, so, dwi'n mynd i trio gael rhywbeth i torri lawr y coeden. O na, mae'n troi nos. So, da chi'n gwybod be mynd yn meddwl. Gorau troi pob dim fewn i hwn. Gorau trio. Ok, iawn, pawb i fewn. O na. Disgael hwnna. Ok, iawn, da iawn, da chi wedi gael babi. Nawn ni gael hwnna'n Bella, nawn ni gael y llall yn Sam. Ond ar yr eiliad, gorau creu rhywbeth i mynd i gysgu. Ok, dyna ni gwely. Da ni wedi gael gwely. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da, cwn. Bore da, cwn. O na, aros i ffwrdd o hwnna. Paid a tiwtiad fel. Eisteddwch lawr. Lle ydy'r cwn? Ti'n eistedd lawr a tri. Rhydd tri, aros i ffwrdd o hwnna. O na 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 na. Na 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 na. Ti eistedd. Chi dau eistedd. Lle dy Laura? Mae o'n eistedd. Neb ti'n ôl i. O na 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 na. O na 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 na. O na, da chi'n achosi fi fyny heddiw? Byth. Da iawn. Aros fewn y fyna. Get back. O, ti eisiau nofio? Dos i fewn. Ia, aros i ffwrdd. Aros i ffwrdd. Ok, iawn ta. Gogli, logli, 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 logli. Gyd o'r cwn yn fyna. Dwi'n di trio wneud lle ma'n fwydd. Cyntaf dwi'n di gael y trio wneud a fo. So, wan, dwi'n di gallu wneud lle ma'n fwydd. So, dwi'n gallu ffitio gwely fewn yma.
mae'r grws ma'n dau dan. Ok, iawn ta, dwi wedi torri hwnna. Hwnna'n trydydd. Iawn ta. Dwi'n gwybod roed gwely fi yn rola. Dwi'n wedi creu tŷ bach i'r cwn. A pan ni'n gwneud tŷ bach i'r cwn, jyst tŷ sy'n bach. Dim fel fod tŷ bach, fel fod toilet. Siarad am tŷ bach. So, lle dwi'n gwely fi? Dyma. Felly fi gorau mynd o'n, dwi'n siŵr. Dibynnu faint fi efo. Oce, iawn, dwi'n meddwl fi gorau mynd o'n. Oce, iawn ta. Gwelch chi gyd tro nesa. Super Sean yma. Gwelch chi gyd tro nesa.